E whawhelo atu tātou e kalesia masani ai California i saute. Kalesia as Fitu to fio mai. I a inga umalawa nu ole atua whai. Bi ele atua tātou whilo ene fo i Sapati lo nanga le lei. Atua fo i mai lato umo lo whapion tātou whilo i runga le ea. E vi ele atua. Milan tau singa lo to se fuomor tātou wala. A lana tātou whenga i mar tātou suenga. Ele nei e Sapati. E whaawau tātou mta upu sa tātou suina mai masina tēnei. Ol whaautuina whapea. Ol Sapati aso Fitu. Ma Sauniga Faatusa o le Maliu Iesu Keriso. O le vaenga na wha nei. Ma o le mau au tū o le tātou susuenga. Ma o le Kolosian tā upu e lua le whai upu e suma le ono ma suma le Fitu. Awa o le mau lea e sili atu o na taratonu i aere tua telo o Kerisiano. O whapea o whalea o ngā ina Sapati as Fitu. Ina ua Maliu ma toi tū mai Iesu. O te le tātou te susuei. Ina ia manino lei. Ia la fionga le tu ponoto wa ola o fia statu talo le fenga i martatu suenga. Fafta ile atu lo wa le lei. Fafta I mono Sapati pa ia. Fafta ilo tau singa ia te matou u malama lo fana. Fafta ilo tu spa ia ve mtata yala mo matou. Matou te lo ila upumoni. Fata si mai lo ngang pa ia nei suenga. Ia e fatonu I matou. Ayo matou sta ia te oi. Ia vi ia la o fio. Ilo soafa Iesu. Amen. Kolosem tau pe luor fa pe suma le ona ma suma le Fitu o le nei. Awa nei fa masino atu se tasi ate o tau I mea ai po o mea inu ai, po o mea o tau saminga, po o masina fa atoa aia, po Sapati. O ata lava I o mea atali a o le tino e a Keriso lava lea. O le siri lea tato te tulimata ai. A whaila o whalea ngā ina Sapati as Fitu I le whaolotanga na Sauniga Iesu. Ai se a lae tau si Sapati as Fitu ai pia lava le kalesi as Fitu. E o mai lava taimine e pia a whai wa unga lea ngā ar Sapati. O an tatu so suaina e masina tēne I le vaenga mua. Le upu Sapati le whengeng tuai. Ma wha longa ma wha upunga wha pitoa. E ilo ai le Sapati as Fitu. E ese mai isi Sapati. E Sapati o tau samingo al wheng tuai. E vaenga lana lua sa tātou susueina le upu Sapati. Ma ona wha upunga wha pitoa. E ave I Sapati o tau saminga. E ese mai I wha upunga ave Sapati as Fitu. Vaenga lana tolu o tau susueina sa tātou wa ia I le upu Sapati I whenga fogu. E ma ona wha ilonga ma wha upunga wha pitoa. E ese ai Sapati as Fitu mai le upu Sapati ave I le vaiaso. Aua le upu vaiaso e saunga le upu Sapati saunga le upu Fitu. Ma upu ia e tasi lo lato wa e sa wai. E la na tatu iloa inai. U e le whatatau ia le upu le Sapati I le Kolosem tau po e luofa upu e sumaleono. I le Sapati as Fitu o le fofanga. A waile o ia e whailonga whapitoa ia pe on tātou suinai e awenga I le Sapati as Fitu. I le maule le Kolosem tau po e luofa upu e sumaleono. A le tātou te tau whaine I o tātou iloa. E po lea le winga o le Sapati o la fo I me whatau iai. E tu sai mal Kolosem tau po e luofa upu e sumaleono. Tātou mau o tū. Awai, e I whauponga whapitoa e awe Sapati as Fitu e leo Sapati as Fitu I whengeng toa ma whengeng fō. Ia I fōi whauponga whapitoa ma whailonga I loa tonu ai lava ia Sapati o tau saminga I le whengeng toa ma whengeng fō. E ia I fōi whauponga whapitoa e awe I fōi nei e loa I le Sapati, le upu Sapati awe vaiaso. Ia ma wa tātou te iloa o ku vaiaso I saunga lupu Sapati. E ia I la whaupunga iloa I o le vaiaso na ai le o le Sapati as Fitu. So mea nā tātou te leile se sanga. I le whengenga tuai. Pe ona tosi whina e wha se lausu martasi o na tau mai le upu Sapati. Ai mai le se lausu martasi
e iwa suma le wha o na wha o ngā le upu Sapati e wha taua ngai Sapati as Fitu. Mai e iloa i wha upunga wha pitoa ia ma wha ilonga e iloa i wha taua ngai Sapati as Fitu. I le whengenga fōu e wha ona suma le iwa o na taua ngai upu Sapati le whengenga fōu. Ai 5 suma le iwa o na taua le upu Sapati e avea ngai le Sapati as Fitu. Ai wha iwa i le whengenga fōu ona ave upu Sapati i le e Maliu o le Vaiaso. Ai whaatasi lawa on i le whengu fōu i le upu Sapati. E le whaatau ngai Sapati as Fitu, e le whaatau ngai Vaiaso. A le tātou te suasu ai nei la, on me whaatau ngai i tau Sauniga wha Israel i le whengen tuai. Le alo tau tale e le maulea kolosem tau koe luar whau koe suma le ono, mai suma le Fitu. E tātou te ia mauti no le lei, ia le suasuenga nei, no whapion tātou au ili lia le upu Sapati le tuspai atoa. Ina ia mauti noa tātou te lo o whenumia ia le whaongai no Sapati au wā e tele ia me ia tua inga Sapati o lo tau mai tuspai Sapati as Fitu, ia Sapati avele Vaiaso, ia ma Sapati o tau Sauniga, ia ma Sapati o lawele ele, non Fitu o tau sanga, ia ma isi tau Sauniga e tau Sapati. Le ala whai mai ta nunga tangata poto tuspa ia Kerisiano whapea, wawhia umalava ia tau Sauniga, o la Sapati, i le upule tau Sauniga, o lo tono kolosem tau pelua fa o suma leona a o le upu Sapati kolosem tau pelua fa o suma leona e ave le anga il Sapati as Fitu ia la tatu so ia pe moni le manatu pe se ya ona tatu va ile ia ile fsili le a faila ole upu le Sapati le o tatu so ia i le kolosem tau pelua fa o suma leona e le o ia ni fa upunga fa pitoa e ave Sapati as Fitu lona winga e le au fia e Sapati as Fitu i le kolosem tau pelua fa o suma leona a o le ala le me fa tau ia sa upule Sapati kolosem tau pelua suma leona pe a fa ile ave ia ele fetau ma le upu Sapati as Fitu a walanga e tu ese ale le fa upunga i o kolosem tau pelua fa o suma leona e pe o tatou mau o tu o wone fa sino se tasi ato tu me ai po me inuai po me i o tau Sauniga po masina fa to vai po le Sapati ia ele ai ni fa upunga fa pito ai lo ai o Sapati as Fitu ele se upu aso ele se upu tausi ele se upu sunako watu Iesu mono so sunako la Sapati e leini failonga fa pitoa tau mai e o Sapati as Fitu ya o le ala le me fa tau e Sapati le i le kolosem tau pe lo fa pe sumalon o le vaenga la le fa o ta susuenga ia la tatu vai le upu tau Sauniga o ina tatu tai nei tatu te le nai ya tatu mai ai ile whaongai no upu ia tau Sauniga ma le upu Sapati ile mau fa pitoa le kolosem tau pe luor fa pe ono le upu le tau Sauniga e sau le mai le upu le whenginga tuai o le haka upu le ngana e Peru haka whenginga tuai whari liu o tau Sauniga le fo ilai whari liu le ngana whenginga fou i le upu heotei ngana Aleni. O le upu la haka whengu tuai, ma le upu heotei le whengu fōu le whaasa mo tau Sauniga. E whapitol me ave iai. E le whaonga ina mo tau Sauniga whare tau sanga Israel. E le whaonga ina fōi i whatau ngai i Sapati as Fitu. E iai tau Sauniga whapitola whare tau sanga Israel. E ave whapito i ai whaonga i le upu le haka whengu tuai po le heotei i le whenginga fōu. O mea la tātou te wa i ai
Wala Sauniga ia lo ave whapitoa i le upu lea heotei lea tau mai le kolosem tau pue lua wha upu e suma le ono. E whae mai o lawa i Sauniga po tau saminga po maasina whaatawa ia po Sapati. Upu la lea tau saminga i le whaingfo o le heotei leo whaatasi ma le upu tau saminga le whaingtua le haka. E ave whapitoa lawa i Sauniga whapitoa Israelu o le Sauniga le Paseka, e o whaatasi ma le Sauniga le Areto le ola. O le Sauniga le Pentekoso, e ia ma le Sauniga o whale apitanga. O Sauniga ia te te le tolu, e ave whapito ia i upu ia. E le avea upu ia e whamtala, isi Sauniga, po isi tau saminga, e le whamtene na fore Sapati a Fitu. E whapito la vel tusi o whenga tuai, ato ma le whenga fō. Ona ave le upu le tau saminga, hak whenga tuai, ma le upu le tau saminga heota i le whenga fō, le tau ngai le soto, e le kolosem tau pelu whapisuma le ono. E ave whapitoa i tau saminga ia whapitoa Israelu, o le Paseka, a reto le whawhiteina, ia ma Sauniga le Pentekoso, ma Sauniga le whawhitawhai, Sauniga le whale apitanga, the festival of ingatherings, or festival of tabernacles. E la tātou te wa le whaonga ina le upu heotei po tau saminga i le whengenga fōu. E luas uma le fitu ona whaonga le upu le whengenga fōu. E wha luas fuma le ona ame le upu le heotei i tau saminga ia. Ole e luas uma le fitu ona tau mai le upu le heotei tau saminga i le whengenga fōu. E luas fuma le ona ame le upu na i tau saminga ia. Tau saminga whapitoa i o tau o Pilgrim Festivals e tau sanga a Israel o le Paseka la reto le whawhiteina wa tu whaatasi Sauniga na e lua o le Paseka ma la reto le whawhiteina e tu whaatasi wa o le aso le Paseka o le aso mua na o le vai aso a reto le whawhiteina ia ma le Sauniga le Pentekosto ma le Sauniga le whale apitanga so Sauniga la ia e mana o mia ia tamatani uma lava Israelu e o mai i Jerusalema e whenga i Sauniga ia whaatausanga i tausanga uma lava taitasi Sauniga le Paseka ma Sauniga a reto le whawhiteina ia ma Sauniga Pentekosto ma Sauniga whale apitanga so luas uma le ono mai luas uma le fitu o whaongaino le upu heo te whenga fō e ave i Sauniga ia le la tau ngai ai lona lusu mal fitu o whaongai no upu le whengu fō le i le kolosem tau pe lua wha upu e suma le ona. Lona winga e whaatatau fō ila le kolosem tau pe lua wha upu e suma le ona le upu le tau saminga i le maulea e ave fō ia ngai tau saminga ia. Kasi le consistency o whaongai no upu le i tonu whengu fō e le o whaongai na mo sesi lawa tau saminga e le whaongai na fōi i le Sapati a Fitu. E la tātou te leo inai o tau saminga ia, o tau saminga whapitoa lava e tau Pilgrim Festivals e mana o mia umai lava tamatane o nao mai i o Salema. A Sauniga whapitoa ia, Sauniga le Paseka, ma Sauniga le Areto le whawhiteina e Faatusa ia o le Maliu Iesu. E Faatusa le Maliu Iesu. Ma Sauniga le Pentekoso le Faatusa lea o le whamanatua ia le asona i awina mai ai a vi fai a mose ia tu la fona sful ma o sinai le ana tu pula so Pentekoso ina wa fio Iesu le langi ma wina mai le ngang pa ia ma me alo fa le kale sia walta le ingorta le lei ina to fo Iesu le langi so Sauniga na Pentekoso Sauniga fa le apitanga o Sauniga na o muni fa le tau sanga Israelu e fia Israel o uma tau sanga o whaolina lātou, o oma ia e whaotanga, o ave lātou le langi o whamanatuina na o le toe fio mai Iesu, o le fio whaalua mai Iesu, ma le o le whaavau, e fia Israelu e no nofo i whale vau, ma lātou pepese ai, ma lātou whaia Sauniga, whale apitanga, me nai tau whale apitanga, e no nofo ai, whai tau ai ia tuspa ia, ma ai i whale vau, e celebrate ai, il fai una tau sanga ma le ua fio mai Iesu ia ma ufaleina lātou i le ola e whaavau. La tātou te leo inai e whapitoa lava
ia le whaongaina i le tuspa ia le whentuai ma le whenpo o upu ia lua haka le whentuai tau saminga heo te le whenfo upu Aleni o tau saminga le alo tu si e le kolosem tau koe lua whao koe suma leon e le isi si whaoinga e nai o le upu na tau saminga i le kolosem tau koe lua whao koe suma leon e le whaatau i tau saminga umala wa Israel wana o paseka ma la reto le whawhiteina ma Sauniga Pentecost ma Sauniga Whaleapitanga maune e lo le whaamauninga o le whaongaina le upu le hak tau saminga i le whenga tuai e whaatau ngai Sauniga ia e so tom tau pe lu sumar tolu fo pe sumar fa sumar fitu e ta ia tu tolu i tau sanga ona e whai o tau saminga ia tau Sauniga ia tolu ia e whai le tau saminga a reto le whawhiteine o whaatasi ma Sauniga Paseka e fitu aso e te ia a reto e le whawhiteine whapeona o pora ia tua ia te oi ona pō na to whaina le masino a pipa o wana e sawa i naile nuu ai kupito o whaina i loe se isi o uluma o le aisa na mea ma le tau saminga o le sesele ngā seito le Pentecost the Feast of Harvest but the Feast of Weeks e tau Feast of Pentecost Sauniga wha Pentecost Sauniga nona lua le wha pitoa e le tau mai i le so te lusu martolu le whaupesulu ona ma tau saminga o le sesele ngā seito o le tau senga Pentecost ma le uroi fuolau ngaluenga na tuto ina le whanua ma le tau saminga hak o le whaputunga o me e ai in gathering e le tau saminga o Whaleapitanga ina a uman tau sanga pe a uman whaputina o me ai au me mai le whanua e ta i atu tolu i tau sanga ona ilo ai o tani umalawa o ia te oe i lumo le li o iova i le tau mai nele upu lea haka e whataunga e whaliliu whasamo tau saminga i tau saminga umai e tolu tau saminga le Paseka ma la reto le whawheteina ia ma tau saminga Pentecost ia ma tau saminga o Whaleapitanga ele e soton tau koe lua sumar tolu fau koe sumar wha sumar fitu ele ai lava si tau saminga e whatau i le upu le hak e wheng tuai na le wharilu ma le wheng fau heo tei ina peona maua mai e kolosem tau koe lua fau koe sumar leono e whapitoa le whaungaina upu ia ele a vea il Sapati as fitu ele a vea fo isi Sauniga o whaatau sanga maune i lo ai le e whaamaine ai le upu heo te il wheng fau e ave i le upu tau saminga e peon tatu suso inai e ave i upu le tau saminga o Paseka ma la reto le whawheteina Pentecost ma le Whaleapitanga maua le ele ma te ion tau koe lua suma leono na le whai mua so le whai upo e lima o whai ui Iesu o ia upu on whetale atu le o ia iona so o auto i loa a mawai aso e lua on whai eiro le Paseka e tu ina atu aile atari o tangata ina i whaasa te reina ona po o ia na whapopoto aile au whai taulang sili ma le autusi upu onto e ino nuu le maoto le whai taulang sili e ingo i aka iafa o la toto pule i se mai lei ma whai ei ona po e mwhasioti e a Iesu au la to whapeane au le whai tau saminga heo tei ina i wha nunu aile nu le upu le heo tei tau saminga le whaamtala mai o tau saminga le Paseka ma le tau saminga o le a reto le whawheteina me mate na lua suma leona o le whaupu e mua whaupu e lima i whaupu e suma le fitu o le mua iaso le a reto e le whawheteina o mai lau so ia Iesu o whapea mai a tia po o whele me te whinangalo ia hei mātou te sauni ai e te tau mawhai le Paseka le tau mai o le ula iaso le a reto le whawheteina le tau whai ina ia leo so ina ia Sauniga ia el Paseka le Sauniga le Paseka so Sauniga le Paseka ma Sauniga la reto le whawheteina i o whaatasi i le vai aso e tasi a walanga o Sauniga e whaatau ngai le Maliu Iesu ya na la tau me na le upu heo te o tau saminga o Paseka ma le tau saminga la reto le whawheteina a whangaina la na upu ia e lua o le whenga tuai ma le whenga fu i le mau e whaatawanga i le whangaina le upu Pentecost heo te whaatawanga i Sauniga Pentecost ma wale li anam tau pe lima whao mua o ma vaia mea o no ole i le tau saminga heo te
o Iuteia ua Maliu e ai Iesu Ierusalema. O Ierusalema ta elenga la tala te whaito o Petesa. Ia o nala o tātou te loa le tala e whātauanga ele whamarina Iesu tangata lea na whaiai pe te fia malolo ia o na turi Iesu e amuru mwenga ma e alua e malolo. Na e wha o le taimina o tau saminga o le Pentekoso. Tele o tangata whapea o le tau saminga na le Paseka. Ai, lei o taimina o tau saminga o le Pentekoso. Awai, e whaisina malulu taimina o tau saminga o le Paseka o le whaiunga ngā le winter i o Salema. O le whātaua ngā e tau saminga o Pentekoso. Awai i le Ioanam tau pe Fitu e so mai ai. E o lo tau talangi ai le Sauniga o whapito o whaleapitanga. Ao i le Ioanam tau pe lima. Le olo o whātaua ngā i le wāwenga whai Iesu i le ta elenga i Petesa i le Sauniga o Pentekoso ai lo Paseka. E ala tātou ai ngai, i le whaupula e whāsuma le lima le Ioanam tau pe lima lea. E whaamani ai o Sauniga o Pentekoso no le whai mali whaupe whāsu lima. Awa to te masalo o te moria o to tama o iai le tasi o le moria o tau o mose lea o to whātua to iai. O wā whai o ana o to territori a mose po o to territori mai a tau wā o tu sia o e ia. Whai to te le territori ana tusi pe wha pe whion to territori a opu. Leo e whātau te whetalinga lea Iesu i le aso Pentekoso o le aso Pentekoso o le Faatusa leo le aso na awino i fwai ele tu ia mose i le tu la fono i papamaa. Le la fa manatu Sauniga le o Pentekoso. Le na awino maile ngampa ia i le aso Pentekoso le au so. Le to talingi ai Iesu ia le ia tu singa mose e fa tawa ngai ia o ngai fai i le aso Pentekoso Sauniga le ngai Pentekoso. Ala tatu wa ile mau e fa tawa Sauniga fa le apitanga. Ne fa nga uma lava upule he otei I mau ia tatu faitawina. Ioanam tau pe Fitu fa mo so fa pe tonu. Lo ia le upu he otei e fa tau ngai tau saminga fa le apitanga. Ua mawai me ona fe Maliu e le o Iesu Galilea wa ile fina ngalo o ia e fe Maliu I Iuteia. Awa uma na tangata Iuteia fi fa sioti a teia. Ola talata tau saminga he otei o Iuteia o tau saminga he otei o fa le apitanga. O le mele o fai mai ai ona so ia teia ia e tu ole ona uso ia teia ia e tu ole nei mea ma e alu atu ia alu ane Iuteia ina ia vava ia tu fo i o so ia o ngā luenga te whaia. Ia o Sauniga lea whale apitanga lea tau o le heotei. Nā paula vai o Sauniga o le e tau o le heotei le whenga fōu e tau o le haka le whenga tuai o le Paseka ia mar Sauniga a reto le whawheteina ia mar Sauniga Pentekoso ia mar Sauniga whale apitanga lea ni tō whafonga mai mau ia si te atunei e whaamani ai ia mar telo mau ono I tuspa ia le whenga tuai mar whenga fōu. Ole mela tato te whauina ile e tato su enga whātawa ngai I upule tau saminga I le whenga tuai mar whenga fōu e whapitoa sau saminga ave iai. I le upule he ote I le kolosem tau pe lua whau pe sumaleona e whātataua ngai tau saminga ia e ave ile upuna o le Paseka ma le areto le whawheteina ma le Sauniga le Pentekoso ma le Sauniga o whale apitanga. I le tae au whai unga fualawa iai, ma isi Sauniga o tausanga wha Israelu. Awa e fitu e tausaminga wha Israelu tausanga. E fitu fo ia latu Sapati o tausaminga. I le tu ave fo iai, ia isi tausaminga umalawa. Awalanga e wha pitoa ona ave upuia. E tausaminga ia aso wha pitoa Pilgrim Festivals. O Pilgrim Festivals ia e mana mia umai lava tamatane ina I o mai o Selema e whai ai tapua inga ia I le atua. E la tatua I le upu Sapata por Sapati I le tatu mawatu. Le o tatu I loa e le upu tausaminga e kolosem tau pe luon whau pe sumaleona. E whapitoa lava I tausaminga la ia Pilgrim Fest. Ale la tatu wa I le whaunga haina o le kolosem tau pe lua pe sumaleona o le upu
Sapati. Au nei whamsi no toi mea aima me inu ia po o mea tau saminga, ia po masi na whatawa ia po sapati. Na wata Faatusa ia. Le upula sapati ko sem tau koe e lua fo koe suma le ona. Iai fo ia Sauniga e whatau mai e whaingoa o le sapati. Wa e peo to manatua o le upu sapati i le tuspa i whentua me whenfo e avea ngai sapati as Fitu, e avea ngai le upu Iesu, e avea ngai i sapati o tau Sauniga, e avea ngai sapati o lau le ele, annual o le yearly sabbatical year, e ave fo ia ngai e tauai whaingo ai, i isi Sauniga o le nu Israel whatau sanga. Ela tātou te wa ia ngai le whaongai no le upu le sapati i le whenenga fau. O le upu la sapati le lo tātou tamwhai e, tātou te sue. O la me whatau e le upu le sapati tātou ma o tu konsem tau koe lua fau koe sumaleona. A whai e le o whatau ngai sapati aso Fitu, au Aleni whaopunga whapitoa o iai le kolosem tau koe lua fau koe sumaleona e tau ngai ol e whatau ngai sapati aso Fitu. So i le mwhain tātutu e le sapati aso Fitu i. O se sena o nisi o aonga whapea o le upu sapati le kolosem tau koe lua fau koe sumaleona e whatau ngai sapati aso Fitu. A le mautino leila, e ia whaopunga whapitoa le whenga tuaima le whenga fau. E ilo ai le sapati aso Fitu. E foi e whaopunga whapitoa le whenga tuaima le whenga fau. E ave i sapati o tau Sauniga. A le upu na le sapati i. E a foi ne le kolosem tau koe lua fau koe sumaleona. E la tātou te fie lopo o ai whatau iai, po le ale me whatau iai. I le taluai o nei, o le upu sapati o tuspa i atoa lava. Le ave upu sapati e sapati as Fitu, pe ave na i le upu Iesu, pe ave na i le sapati o tau Sauniga, pe ave na i sapati o lau ele, Fitu tau sanga, e malolo ai lau whanua o Israel, pe avea ngai i Sauniga whapitoa e tau sapati. Nela la tatu ai, o le wheo sapati ia, e pau ia sapati lea. Leu tatu motinoa e le whatoa ngai sapati as Fitu, a whawhea isi i sapati ia. Le upu sapati i le whentuai ma, penfo, ave whapitoa e ave fo ia ngai isi tau Sauniga. Le whatau le upu le haka whenga tuai ma le heo te whenga fō upu tau Sauniga e whapitoa tau Sauniga e veiai. E whapena fo i le upu sapati e tau Sauniga whapitoa e wha upu o sapati. O le singa ingoa o whaingoa ia Sauniga ia e tono tu spaia. O sapati o Sauniga la nei. O le ilinga pū ia ma Sauniga o le asol tongi ola. Ia masapati o lau le ele, ino na Fitu tau sanga e malolo ai lau whanua Israel. E tau fo ia Sauniga na sapati, i le tuspa ia. E le ave i le upu le tau Sauniga o heo te ima le haki mai whengutuai. I tau Sauniga ia lo whaingoa ino sapati. E le ilinga pū, e tau Sauniga le asol tongi ola, ia mar sapati o lau le ele. Wingala o isi Sauniga a Israel ne lo ave ele upu le sapati leo lo sauai la al whautalanga le a Paulo i le kolosem tau koe lua whau koe sumaleono. I tātou wa i le mau e whātau ngai i le ngā pū e tau sapati. Le vitikom tau koe lua sumartolu whau koe lua sumarifaa. O whetalai mai fo i ova ia mose o whapea mai. Whai atu i le whanau ngā Israel o whapea atu o le fitu ngā māsina, o le aso mua o le māsina, i o tau whai ese sapati, o le whaamanatunga le ili ngā pū, o le whaapotoponga pa ia, a hua tō te whai ese ngā luenga ma whai tasi, ai o tau o watu staulanga e whai la fia i ova. E leo ta ua ngai, ia, i le upu lea tau Sauniga i, a o lea ta o ngai, o le sapati, a o le tau Sauniga o le ngā pū. Mea la e tau waile, tau Sauniga leo le ngā pū e wharatau sanga, o le sapati.
manino mai lava i le tikom tau pe lusu ma tolu fa pe lusu ma fa avea Sauniga o le ilinga pu i le Sauniga o le asotongi ola Day of Atonement Yom Kippur ia lo tau mai le vitiko lusu ma tolu fai tau ina fa pe lusu ma fitu se atu tolu su ma lua avea i le upu Sapati i tasi le Sauniga fa nga i le upu Sapati o le asotongi ola o le aso se fulu o le lava fitu ngā masina o le aso o le tongi ola lea o le whaapotonga pa ia lea ia te o tau ia pōpua ngati ai o tau ma watu ai se taulanga e whai le afi ai owa a oto te whai ese ngā wenga tasi le lava aso wa o le aso lea o le tongi ola e whai ese tongi ola mo o tau i longo i owa o lo tau atua o koe e tolu suma le lua e whai lea ma Sapati e malolo ai upu lea Shabatan e malolo ai o tau e pōpua ngati ai o tau o le afiafi o le aso iwa o le masina e amata mai le afiafi o lava i le tasi afiafi to te whai ai ma Sapati Shabat e malolo ai Hala o tatu i loa mai ai le upu lea o le tausaminga lea o le astongi ola a lea fwoi e whai ngoa o le Sapati e malolo ai o tausaminga la ia whaatausanga le fwoi e whai ngoa o Sapati i le tuspa ia ato fwoi mar Sapati o lau ele pia ona tau mai le vitikom tau pue lusu malima tau pue wha a o le fitu o tausanga e whai ma Sapati le mapua ila o le ele o le Sapati le mapua ila o le ele o le Sapati a Iova au e te lulu waini saito e lo whanua au fwoi te teo teo wailo to vine leo tato wai ai e iai la Sauniga tausaminga o e whai ngoa fwoi o Sapati i le tuspa ia la e atata mai ai la le whaonga ina upu le tausaminga ma le upu Sapati i le kolosem tau koe luofa o koe suma le ono lea la e whaatawanga i tausaminga ai le whaatawanga i Sapati as Fitu e pio an tato suesue le iai ia tato suesuenga lea lao tato motino o le upu heo te i le whengi fōu e whaatatau le e tausaminga whaapitoa Pilgrim Festivals o le Paseka a reto le whaafeteina Sauniga Pentekoso ma singa whare apitanga a o le upu le Sapati le kolosem tau koe luofa koe suma le ono e avelea anga isi Sauniga ia iai le ilinga pū Sauniga o le asortongi ola ma Sapati o lau le ele wa lea tau o Sapati i le whengi tuai ato fo i ma whaupunga i le tusu kolose le whengi fo e lau o manino mai le umtoi manino lawa i le whaongaino upu ia whauingino upu ia tusia e paulo i le kolose tau pulu wha suma leona e le o hao fia e le Sapati as Fitu e awalanga e leo iai ni marks e lo iai indicators e lo iai ni whaupunga whapitoa e abre Sapati as Fitu wheng tuai ma wheng fo i le kolosem tau koe lua whau koe suma leona ane lau umtoi manino le lei mai lawa le tasu suenga upu ia o tausaminga o le hako le wheng tuai ma le heo te le wheng fo ave whapitoa lawa i Sauniga ia so e le tae au whai uma iai tausaminga uma lawa Israelu e le upu lea heo te le kolosem tau koe lua whau koe suma leona o mea nai whaatau iai i Pilgrim Festivals o le upu Sapati i kolosem tau koe lua suma leona e lo tatu motino e le whaatau anga i Sapati as Fitu ai whaatau anga i Sapati o tausaminga ia o lilinga pū ma Sauniga le aso tongi ola ma Sapati o lau ele i lona fito tausanga le whaatau iai Sauniga la i le kolosem tau koe lua leo lo manino lava ona whaasino angai e whaatatau angai i tausaminga wha Israelu o ata Faatusa ia o le Maliu Iesu au one e tu whaatasi fo iai ma Sapati o le fofoanga le Sapati as Fitu o vaiaso i le maulea tato se pe a tato tu wai fua le Sapati as Fitu i le kolosem tau koe lua whau koe suma leona o mtua i manino lava tato suenga
le so engo upu Sapati mai le tuspai atu o feng tuai so feng fo le ai le o Faatau iai upu ia I le Sapati as Fitu e Faatau ngai tau Sauniga Israel o tatu a ngana me le so ngai fa peona fa ilo atu atu to e ano fa le atu ma ia fa la uti le atu lo na pa ia le atu lo fingal mo tatu loto ia le lo loto ma le ano o lana upu moni la tu spaia o vai le o se tu se tasi o tu se le atu ma ole iloni a onga a se kale si o onga ma tu spaia e tau ne ano fa le atu fa mamla mai lo fingano ni o tatu sta ia teia a fa wa sasian ia ni a onga ai tu saima tatu nungolo fa peona fisasia e terminate ai tau ne vea tatu le sona e tata e nai tatu yo tatu su va ili lei ma ia manino ma ia lo loto tatu o atu fa winga le fa mtaleino la fionga le atua ine oni o tatu se va o Sapati as Fitu ile feng tuai ya to ma feng fo no ia yu po mauti no lava upunai ele le article feng tuai ele Greek article feng fo le Sapati ele upuaso feng tuai ele upuaso Sapati feng fo famtae Sapati as Fitu ele upu tausi feng tuai bena fo ele upu tausi feng fo to tausi o Sapati ave Sapati as Fitu upuna ele abea ngai I Sapati to Sauniga au le ei upu fa pitoa ia o lo famtale nai ia Sauniga po to Sauniga Faatusa Israel ele au fia I Sapati as Fitu mea fa inga tatu a onga ni tula o lo tu mau le Sapati as Fitu o tula fono e fa ele I Maliu Iesu ina ia tai au fa ia tuai ma tula fono le atua an Maliu Iesu ina ia fa mamalu non Sapati awa tula fono ia na faiele tu e fa vai ai ia leo so fanga tangata ina ia faiele fo fanga faiele tu Sapati mor tangata mai fo fanga e tu mau e fa va me ia tangata ia non Sapati as Fitu e malo noi e pe on sauni Iesu e Iesu ile fo fanga mo lona manuia e fa mania le tu e to o tatu a onga na tula fa o tatu a onga fa to nga tatu maulia ile va so asa ile terminate ia lo fa le tu fa tasiatu auto ala fia tatu tal fa ta ile tu ele to singa fa ta ile u moni fa ta ile fa pe ona manino la tu spaia e te nei mato te loa ia melo loto mato te le loa ele fa ingo fi la tu spaia ni so tai a mato fa tai lo fa pe ona tai mai pe mai on sai mai te mato ine mato I lo finalo fa mangalo I mato tama o a foi ni me mato te sasi ai ai fa taile atu o le atu fa pale o le atu a lofa e te la vea I lo fa nau ye foi mai lo ngang pa ia ina ia te ino mato loto mato te fai lo finalo mo sta ia to o lo tu sa ai vi ia o le atu o le swafo Iesu amen